officially jaejanwe. Jaejanwe na procedure, nontu itujekite na wards. Ku procedure kujukia kethire iri easy. Dakika moja na mheshimiwa, and then sub county walimu wote wasimame hapo nyuma, ndio tu launch hiyo program. Asante walimu wote, Abogeta East, next school. Imefaidika namna gani? Unaona ninyi walimu, kama saa hii majani chai ina pesa, kahawa ina pesa. Hata hii shinda mko nazo, hamngekuwa na hizo shinda. Hata ukiambia mzazi, "Nataka 1000," anaingia kwa mfuko, anatoa, lakini saa hii atatoa nini? Numona gwitia murume, gwitia ngi ndamu. Antu bara kinya wona wingite kaana, no kwona gati ucoka cukuru ni 50 bob. Bara Benjamin, bara baingi batigwikia kathorokone, antu bau abate na kinya 50 bob. Because ni antu ba nthiguru kabisa. Lakini urimi bwetu bukomba kumenyerwa. Na into biria bionthe tukuthithia, ningwitikia mantu jetu jonthe jomba gwita bwega. Na antu bonthe, guti muntu utithirwe na into biawe. So, ndiuga narua, ntuku ya narua, ibwega, nontu bwa kwija, na mauku jaja, jeta jatumirwe bwega, nontu imbiji bwije kumenyera mantu. Mwarimu uria wi subject-ine iu na nini, mauku jamenyerwe, jathomwe ni baba 7, 6, 5, nontu CBC irambiria 5 kwinama, si ndio? 4 kwinama. So, kuma baba 5, 6, 7 and 8, I hope, mauku jabwete bwa task, kinya aritwa bakomba gwikira cover bwega, nikenda jakathomwa all those 4 years iu ijite. Na issues iu ingi tukuuga individual schools, wina rutha rwa kwaria na MP waku direct, si ndio? Ukauthuka wonete director, iria ukona kathuri ka